Bangladec loi enar Indonesiar Foreign Minister loi ena hás gorí enar Rohingya ókkolore modot gorí enar wafes Arkanor mazé foóñsai dibálla kucíc gorédde inor kessú hóbor loi. Ar fura duniyar mazé héndilla Covid hoódde íba aró matta fura duniyar mazé sáizar goijjé inor kessú hóbor loi enar. Ziín fura military Bormar miyolaine zimmadar ókkol accíl, ítara dái dái ene luwai zaibálla kucíc gorédde, NUG torfóttu hámla gorédde inor babote luwai zaibálla kucíc gorédde inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí ene héndilla hono hában China de Amerika duni dece héndilla Amerika Taiwanore modot gorédde nolla buli hoine Amerika loi China loi bazabazi ói enar lorai solibálla kucíc gorédde inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí UN or torfóttu de UNHCR or torfóttun Rohingya ókkol, refugee ókkolore modot goríbálla fura duniyare arz goijjé inor kessú hóbor loi onora sázir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Morador bái boin bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 3 tarík, 6 mac, 2025. Morador bái, en hás gorí enar Bangladecor Doctor Yunus loi enar héndilla Indonesia Foreign Minister loi ena héndilla Bangladecor mazé zibá sófor gorí ena héndilla hono hában meeting or sáte tará hotábattári hoiyé de héçe bútore hás gorí enar Bangladecor mazé héndilla 10 lakor uore Rohingya ókkol asé de hítarare wafes Arkanor mazé dibálla buli hoinar, ar Rohingya refugee ókkolore modot goríbálla buli hoinar Indonesia furafuri sáñt dibo buli hoiyé de héndilla e dahá zar. Aró sáñt dahá zar tará hoitó sár de héndilla muúntu UN or boithókot de héndilla hono hában UNHCR or meeting asé, muúmikká héndilla, inor mazé sáñt ókkol diyé tará hotábattári hoinar héndilla zoldi tú zoldi Arkanor mazé wafes zaiké fare de héndilla gorí enar Rohingya refugee ókkolore foóñsai dibálla buli hoinar, ar zeddún héndilla modot ogaira gorá fore tará modot ókkol goríbo buli hoinar héndilla Indonesia hókumotor torfóttun elan goijjé de héndilla e dahá zar. Morador bái, enare sáte sáte hás gorí enar ehónor thaimor mazé yar age héndilla Covid-19 hoóde héndilla yar age biyaram beci ónor duara beci beci manúic ókkol mori giyói. Ehónor thaimot héndilla Europe country t beci óiye, ar héndilla Asian decor bútore Thailand, Borma, ar China, oinno oinno India, e sairgán foijjonto rastor mazé ódor biyót Covid ónor duara héndilla házar házar manúic ókkolor mot, ar házar házar manúic ókkol hospitalor mazé bótti gorí enar ehónor thaimor mazé Covid-19 loi enar taráttu mukabela gorá fore de héndilla e dahá zar. Foroborti aijjó Arkanor bútore héndilla Covid-19 hoóde hín no za, lekin foroborti Indiattú mal ókkol, sóru saman ókkol héndilla Mog bagire supply gorí de héndilla buli hoinar foroborti Arkanor bútore zodi ossó Covid-19 hoóde hín zodi foóñiccé zodi hoóde óile maincór hono hala haliyot no tákibo, beci hóraf ói zaibo de héndilla buli hoinar, din bodin manúic ókkol moribo de héndilla buli hoinar héndilla insaniyotor hókor dháiye héndilla ehón zin Covid-19 óiye de héndilla decor baran sóru saman ókkol import gorí de inore cek gorí enar gólaibolla buli hoinar héndilla tarár torfóttu arz gorí de héndilla yó dahá zar. Ehónor thaimor mazé héndilla Rengumot foijjonto yó de Covid-19 hoóde hín beci ónor duara foroborti Rengumottún sóru saman héndilla Arkanor uzu supply ódde hínore héndilla cek gorí enar gólaibolla buli hoinar héndilla insaniyotor hókor dháiye héndilla arz gorí de héndilla yó dahá zar. Morador bái, enare sáte sáte hás gorí enar Bormar bútore héndilla military zin fura zimmadar ókkol asé héndilla tokriban 20-50 zonor uore foijjonto zin Rohingya óite sampai Bormar bútore zetóilla koum asé, etóilla koum ókkolore zulum gorí enar, uottú hámla gorí enar, nisottún hámla gorí enar, héndilla gorí manúic ókkol maijjé de military ókkolore. E zimmadar ókkol dáibálla buli ehónor thaimor mazé hítara mani ki beci kucíc gorí de héndilla e dahá zar. Ar din bodi NUG, PDF, Mahamaya Appu, aró oinno oinno party ókkol beggúne sáñt di enar din bodin hámla ókkol gorí de military ókkolore héndilla, military ókkolore héndilla town hodún eri di enar zargói de mani ki tará jan basaibálla buli hoinar, tarár family loi dola óibolla buli hoinar, lorai no goijjum buli hoinar zargói de héndilla hátiyar ókkol félai enar beci beci asé buli hoinar héndilla Mahamaya Appur torfóttu de héndilla PDF de NUG torfóttu elan gorí de héndilla e dahá zar. Muúntu 2025or bútore héndilla hom thaimor bútore military zibá mani ki ítara anare tin gorí enar zulum gorí de asé, ibar cíor foijjonto añári enar military dáibo de moka foijjonto no dibo buli hoinar ze military zimmadar ókkol manúic ókkol mare de, inore NUG torfóttu dóri enar gireftar gorí enar Bormar bútore bon gorí rakíbolla buli enar tará furafuri kucíc gorí zadde héndilla yó dahá zar. Morador bái, enare sáte sáte hás gorí enar Bangladecor mazé yar age Hasina ibár amolor mazé héndilla Rohingya ókkolore refugee kemor mazé kessú kessú manúic ókkolore mara bail Bangladecor fulicor zimmadaror áta, ar Coxbazaror zin fulicor zimmadar ókkol asé héndilla tarár torfóttun héndilla uggúa armyre mari félonor duara héndilla duwá foijjonto fulicore fáñci dibálla hoiyé, aró héndilla só zon foijjonto fulic ókkolore zibon bór ziyól dibálla buli hoinar Bangladecor adalotor torfóttu héndilla faisala goijjé de héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte héndilla 2000 2019 óite 2018 óite e tokriban thaim inor mazé héndilla Rohingyar zin dhaidhor ókkol asé, bodda bodda fuisá ola ar bodda bodda manúic ókkol, 27 silli manúic inore hás gorí enor héndilla fulic inor zimmadaror torfóttun mara baiyé. Aró sáñte sáñte héndilla Bangladecor mazé armir uggwá zimmadar ókkol, zimmadarore héndilla foisá hábaiye na fulicor átot mara baiyé de inolla buli hoinor tarálla héndilla kes fail goijjé de, héçe bútore héndilla tokriban só zonore zibon bór ziyól diyé, aró héndilla dui zon foijjonto fáñci hókum goijjé de inolla buli hoinor. Hás gorí Bangladecor Prime Minister ziba Daktor Rahman asé, ibar torfóttun héndilla elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enor sáñte sáñte hás gorí enor Amerika de Caina duni dec loi enor bazabazi óiye de, Amerikaye héndilla Taiwanore ódor biyot modot gorónor duara héndilla sóru samara din bodin modot gorér de inolla buli hoinor. Ar Taiwane Cinar loi enor mukabela goríbolla buli hoinor razi rabbot ódde inor babote. Ar Cinaye héndilla Taiwanore gili félaibolla saá de, kiyólla hoilé Taiwan hóde ne cóñço de Cinar loi basaiya, ar Cinaye ze ekkán nozor diyé, nozor ennan félai no hámaka Taiwanore gilibálla kucíc gorédde hénnanolla buli hoinor. Amerikaye héndilla honó din héndilla Cainare Taiwan hóde zaga hénnan kobza goittó no dibó, hámaka Amerika furafuri tarár fúañti sáñt di tákibo buli hoinor, Taiwanor fúañti sáñt di tákibo buli hoinor Amerikar torfóttu elan goijjé héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte héndilla Cinar razaye dómki diyé de, zodi héndilla oinor mazé, fetrolor mazé oin diyé fanobo, tui zodi ossó zodi héndilla muúntu zin hátiyar ókkol besa kina goijjódde asé, ar muúntu zodi héndilla zodi Taiwanore zodi hátiyar zodi besa kina gorós, en zodi hoó dóile Taiwan só, tor Amerika só duniyanore zalai dibolla buli hoinor Cina razi asé buli hoinor héndilla Cinar torfóttun, Jinpingor torfóttun héndilla Amerika President Donald Trumpore dómki diyé de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enor sáñte sáñte hás gorí enor Bangladecor refugee campor mazé héndilla 12 lakor uore foijjonto Rohingya ókkol asé de ehónor thaim inor mazé. Aró zórodde boiyar ói enor héndilla manúic ókkol beci duk gorédde, hosto fadde inolla buli hoinor. Ar hás gorí enor manúic ókkol háite loite ehónor thaimor mazé beci tokolif ói giyói, ar héndilla biyaram ókkol bari zargói de inolla buli hoinor hás gorí UNICEF or torfóttun de héndilla UN or torfóttun ar UNHCR or torfóttun héndilla international dhaik ókkolore aró fura duniyare aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Héndilla muúntu Rohingya ókkolla 2025 or mazé 900 billion foijjonto héndilla US dollar thiañ lager buli hoinor héndilla UN or torfóttu aros goijjé. Ar din bodin héndilla budget ókkol homi zargói de inolla buli hoinor. Ar fura duniyare aros goijjé de din bodin budget ókkol barai dibolla buli hoinor. Rohingya refugee koum ókkolor hás gorí enor héndilla budget zodi homi giyé zodi hoó dóile beci héndilla mukabelar sáte samna gorá foredde inolla buli hoinor. Ar dabai cót elaj gorí no faribo, manúic ókkol háide lain no fari enor héndilla manúic ókkol mori zaibo de inolla buli hoinor. Fura duniyare aros goijjé de héndilla budget ókkol barai enor dibolla buli hoinor. Cótor mazé budget ókkol diyé enor hás gorí Rohingya koumore basai loibolla buli hoinor héndilla UN or torfóttu de héndilla hono hoban UNHCR or torfóttu international dhaik ókkolore héndilla WFP óite aró oinno oinno decor maincóre aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, ena ze ar hóbor illi durano fadder video ba beci beci gorí share goriba, take Arkanor bútore ehónor thaimor mazé India bara supply gorédde hínor mazé héndilla COVID-19 zodi asé en zodi hoó dóile, ar hás gorí enor Arkanor bútore maa boin ókkolottun héndilla beci sintar de mukabelar sáte héndilla hás gorí zindigi guzara foribo, tenolla buli enor Arkanor bútore maa boin ókkolla beggún dua goriba aca gorí. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arkan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.